Nihin a sunglawi tukmi ni le caan ah Pathian bia i hrawm kho dingin caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian bik ah a min thangṭha ko seh. Online in hmunkip ah hmunkip in thawngṭha bia a rak ngaitu zumtu mithiang vialte nan cungah Bawipa chuahnak in pe ko hna seh. A sunparnak in hrawmh hna selaw nihin caan har lakah chungtin tein him tein Bawipa nih caan ṭha in hmanter ko hna seh ti zong thluachuah pek kan duh hna. Nihin i Pathian bia kan hrawm dingmi kan Bible ca hin vawlei mi nih an zumh khawh setsai lomi Bible caang a si. A si taktak hnga maw an ti. An zumh setsai lomi Bible caang ka van rel hmanh lai. Joshua dal hra Caang 12 in vun rel lai i Cuticun Jehovah nih Amor mi Israel tefa hna kut ah a pek hna ni ah Joshua nih Jehovah sinah bia a chim i Israel mi hna mithmuh ah cerlian ni aw Gideon Gibeon cungah dir law Nang zan thlapa aw Aijalon nelrawn ah dai tein um tiah a ti. Cuticun mi hna nih an ral cungah phu an hlam hlan paoh cu ni kha a dir i thlapa zong dai tein a um. Hi bia hi Jasher cauk ah aa ṭial a si lo mei? Cuticun ni cu vanlai ah a dir i nikhat pumpi tlak hrimhrim aa tim lo. Jehovah nih minung aw kha ngai in cu bangin cu hlanah ni a um bal lo i a hnu zongah a um bal ti lo. Zeitintiah Jehovah nih Israel mi caah a doh. A bia kan relmi thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat u seh. Nihin i nan sinah thazaang peknak bia tulio caan hi biathuk zong kawl caan a si lo i biahar zong kawl caan a si lo i ramchung ramleng ummi Laimi vialte nih kan herh bik cemmi cu thazaang i peknak bia a si. Thazaang peknak bia tawite chim ka duh i a biatlang ah chim ka duh tar ka duhmi cu teitu nun ah Bawipa pekmi nunzia. Teitu si hi kan duh cio nain kan zapi in teitu kan si lo i teinak hi minung nih hin kan ngei taktak lo ve. Teitu taktak hi cu kan Bawipa hi a si zungzal i sihmanhsehlaw kan Bawipa nih hin minung hmangin teinak a hmuh tawn i vawlei ah hin minung hmang loin le thil pakhat khat hmang loin Bawipa nih hin teinak a tuah bal lo i vawlei cungin thil nung pakhat khat maw silole tabawa vawlei i kokek sinak i Pathian nih a rak sermi hna thil hna hmangin maw silole a minung hna hmangin maw teinak hi a rak umter zungzal i nihin zong ah hin a um cuahmah ko lai i hmailei kan thih hnu caan zong ah hin Jesuh Khrih rat hlan paohpaoh hi Bawipa nih teinak hi vawlei ah a umter peng ko lai i cu teinak cu Pathian nih a hman duhmi thilri maw, minung maw, saram maw a hman lai i teinak hi a umter peng ko lai. Cucaah tuchun zongah hin nangmah le keimah nun ah hin teinak hi um a herh hrimhrim i kan chungkhor khar ca zongah tei awk thil tampi um. Kan khua kan ram ca zongah tei a herhmi thil tampi a um. Dohtu ral tampi kan ngei. Chungkhar zongah ral tampi kan ngei. Company rian zongah siseh, cun Khrihfabu zongah siseh, teitu si kan herh i tei awk rian hi a um zungzal ko ti hi kan hmuhton ciomi si. I a pakhatnak ah teitu nun ah Bawipa nih a chiahmi nunzia lakah a um zungzalmi Joshua cauk chungin kan cawn khawhmi bia pakhat cu Bawipa nih teinak a pek tawnmi hna nunzia ah a lang zungzalmi pakhatnak cu Bawipa a ṭihzah i a upattu hna nun ah hin teinak chiah zungzal. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A thli tein an ngakchiat tein maw silole an pianthar ka tein maw Pathian dawtnak an theih in maw cun Pathian dawtnak a theih lomi hna zong nih khin an thinlung muru ah thlarau nih bia a rak chim i cuticun Bawipa ṭihnak holh dang in ka chim ahcun sual huatnak thil ṭhalo tuah ṭihnak an thinlung chungah a rak um ve. Cu hna hmangin Bawipa nih teinak a rak hmuh tawn i kan Baibal ca chungah hin Biakam Hlun ah kan hmuhmi milian ngan pahnih hna kong hi tuchun i fakpi ruah ka duhmi cu si. Pakhatnak ah cu Moses hi a si. Moses cauk chungah kan hmuhmi cu Moses Moses cu bawi a miphun hna a hruaimi Israel miphun hna nih an rak a rak hruai hna hlan ah khan Egypt ram a rak um hlan ah khan Israel pa le Egypt pa an i vel i a va thlauh hna i ah sorry Israel pa le Israel pa an i vel i a va thlauh hna i ziah unau pe nan si cu nanmah le nanmah cu nan i vel i daw u tiah a va ti hna i miṭhalo deuh pa si lai cu khan i khan nangmah nih kanmah uktu dingah maw an in ser kanmah uktu dingah in aho nih dah nangmah cu ṭuanvo an in pek tiah an rak timi pa kha si nangmah hi kanmah uktu dingah aho nih dah ṭuanvo an in pek tiah an timi pa Moses kha Pathian nih cu miphun uktu dingah cun a thim. Nihin ni caan ah hin Pathian nih mi a thim tikah hin a lianngan ciami kha a thim theng lo i aw nangmah hi maw kanmah uktu dingah an in chiah tiah zeirel lo ngai in an rak timi hna zong khi anmah hruaitu dingah Pathian nih a chiah khawh i i Exodus cauk in Deuteronomy cauk tiang ah hin kan Bible ah kan hmuhmi cu Bawipa nih Moses sinah bia a chim timi hi voi 94 kan hmuh. Bawipa Pathian nih amah sin bakah bia a chim timi minung sin Moses sinah bia direct in ka ti lai Mirang holh in direct in a chimnak voi 94 aa ṭial i cun amah tlukin voi 92 nak tam deuh maw voi 20 30 tal zong maw Pathian nih a chawtmi hna hi an um lo. Moses cu voi 94 bak hi Bawipa nih Moses sinah Bawipa nih a chim tiah aa ṭial hi khuaruahhar taktak si. Cucaah cun mu Moses cauk na rel tikah hin Pathian nih direct in minung sinah bia chim lio caan i an ṭialmi cauk si caah khan Moses cauk na rel tikah hin Pathian le minung karlak i palai um lo tein direct bakin minung sinah bia chimmi an si. Hmual a nei taktak i thazaang lak awkah an ṭha taktak. Moses hmangin Pathian nih hin khuaruahhar voi 40 le voi li a tuah i thla a cam i Bawipa sinah Bawipa mah cu thil cu tuah hlah a ti lai maw, ka tuah piak a ti lai maw, tuah hlah a ti chel, ka tuah piak a ti chel, a herh a ti chel, thla a cam i voi 30 bak te Bawipa nih a leh. Voi 30 a leh. Direct bakin khuaruahhar tak in a tlinter i Rili Sen an tan eh an tannak te hna, rawl a peknak te hna, sa a peknak te hna kan zoh tikah hin voi 30 bak hi Moses sinah Moses thlacamnak Bawipa nih a ngaihpiak. Moses hi a minung sining ah hin lainawng pa a si. Lainawng pa si mi mi a hnawh a kut bakin a thah kha nan theih lai i mi that pa si. Misual bak si ve ko. Cun amah nih a chim bantukin hmurchum ka aa a si. Mah kha kan fale pawl nih phung nan chim tikah a bia nan kheng tawn lo i hmurchum ka ang a ti na. A bia kha nan fiang lo. Hmurchum ka ang a si lo. Hmurchum ka aa a sullam cu bia a chim kho lo tinak si. Kha mitling lo ngai a rak si. Sinain cawnnak lei in Egypt ram i ca vialte kha a cawng dih. A cawnnak kha a hmanrua te nan ruah hnga. A cawnnak kha khoika dah a va hman a va kal ti ahcun Midian ram ah a va kal i dawkaw tucawng a va bai cauk zong a um ti lo, khedan zong a um ti lo, catial zong a um ti lo nak tucawknak hmun ah dawh fung hreu he dawkaw a cawnmi kha a va kal nak cu. Dei ca hmun a rel ti lo. Fung hreu he a vak tu a khal. Mah kha ram pakhat i ca vialte a cawng duh pa, a cawngmi pa kha a cacawnnak hman khawh lonak hmun tukhalhnak kha tukhalhnak kha cun zei ca cu dah a hman lai maw? Mah kha bo ah kha a phanmi pa a si. Dirhmun a phanmi pa a si i cucu cu Bawipa nih a kawh bak i atu ka chimmi voi 90 le voi li tiang Bawipa nih a chawnh. Voi 40 le voi li khuaruahharnak a tuahter amah hmangin. Voi 30 bak te a thlacam a leh. Unau, kan Pathian hi minung hmangin thil lianngan a tuahtu Pathian a si ti hi na fiang cikcek maw? Nihin ni na rili sen cu kan koter ti lai lo i Jordan tilet zong hi a ko lai lo i van in manah zong cu a tla ti lai lo nain nifatin kan nunnak ah hin khuaruahhar tuah a duh peng tu Pathian a si. Kan nunnak ah hin a si kho lai lo ti kan ruahmi thil a siter kho pengtu kan Pathian a si. Amin thangṭha ko seh. Cucaah unau Moses caan i khuaruahhar bantuk kha nihin ah cun um zong a herh ti lai lo. A um zong a um ti lo. Vanlawng in kal caan a si, motor in kal caan a si i rilipi tan kha a hau ti lo. Jordan tilet zong hi tan i cah a hau ti lo. Jordan tilet cungin hlei ṭha ṭha an tuah ko lai. Unau, sihmanhsehlaw nihin kan innchung khorkhar ah hin rilipi sen bantukin kal awk kan hngalh ti lo caan a um kho ko. Jordan tilet bantukin kan nun ah kan nupi sinin, kan fa sinin, kan innpa sinin, nu nih cun nan vatmi nan va sinin, na va a va na va i a nu le a pa sinin Jordan tilet hi zeitindah kan tan lai tiah hliah le caang ngei ti loin um kho. Nizan nai te ah khan kan Khrihfabu ah harnak fakpi kan tong. Lairam ah a um bal lomi harnak kan tong. Mah cu chungkhar cu ka va leng hna i ka zoh hna i an ṭap ko. Ṭah awk a phu bak. bak si. Kha bantuk Jordan tilet kha an caah cun a fak taktak khi si. Laimi nih kan celh lo bikmi cu kha dirhmun kha si. A fak bak. Bia kan i ruah i thla ka cam i ka ṭin. Thawng ka theihmi cu bia kan i ruahmi bantuk tein thluachuah an i ham, an mitthli te he tiah ka theih. Cu hna kong cu tuni hi ka chim hram thok a si. Hmailei ah hin mah hna chungkhar tuanbia hi chim awk a um ṭhan hrimhrim te lai ti ka zumh. Zeicaah Jordan tilet an tan dingmi hi a fak taktak i a chim cu ka chim lai lo, chim dawh lo thil a si caah chim lem lai lo. Tan awk a har bak mi si. Keimah zong nih ka duh lo mi si. A foi lo mi si. Sinain Bawipa min in nan tan i an tuanbia hi hmailei ah chim awk a um ṭhan te ṭheo lai tiah ruahnak ka nei. Cucaah tuchun a chimh kan duhmi hna cu Moses cu mitling lo a si ve ko nain Bawipa nih a thim le cangka tein Bawipa he an i ton le cangka tein na ka den phoih a ti a phoih i Joshua zong Bawipa nih a ton le cangka tein na ka den phoih a ti a phoih i Bawipa nih a kawhmi hna paoh hi an ka den phoih a fial lengmang hna i Moses nih a a theih bak a fian bakmi cu a ka autu Pathian hi ka biakmi ka Pathian hi milian ngan a si. Zeizong vialte a tuah khotu Pathian a si ti kha a fian i Bawipa ṭih hram a thawk. Teinak a hmu tawntu hna nun i Bawipa nih a chiahmi aa dawh tukmi cu Bawipa ṭih a si. Pathian upat si. U le nau hna na chungkhar cio ah hin Pathian upat hi thok hmanh u. Nangmah pumpak nun ah hin Pathian upat hi thok hmanh. Pathian a lianngan tukmi hi upat law biak hi thok hmanh. Ramtang ummi ka fale vialte hna, thihnak he samfa tia dang in nan nun a um lio si. Thla kan in campiak hna. Mah kha hmun ah khan Bawipa ṭih kha thok hmanh. Na khuk kha thingkar le lungkar ah khan bil hmanh. Teinak cu nangmah hmangin Bawipa nih a lan a thlai khawh ko dah kaw. Teinak cu mu nangmah hmangin Bawipa nih teinak a lan a thlai khawh ko dah kaw ka fa. Nan caah kan lungre a thei ngaingai. Thla kan cam. Sinain unau, Bawipa nih an ṭanpi lo ahcun Joshua le a hawile nih Ai khua lak an timh lio kha na thei maw? Ai khua tham cu khua fate si, minung tlawmpal nih kan tei ko lai an ti i minung tlawmpal an vaa thawh i an tei lo kha. Zei ruangah Akhan nih Bawipa hmaiah Bawipa upat lonak nun a ngeih caah dakaw minung kha vialte an thih kha. Nihin ni caan ah nangmah ruangah ral kan sung lo ding hi a biapi tuk. Nangmah Pathian na ṭih lo ruang i kan ral kan sungh hi ṭih a nung taktak mi si. Cucaah unau, nihin ah hin zei ral dah kan doh? Ram ral domi nan um maw? Chungkhar ah sifah ral domi nan um maw? Zawt ral domi nan um maw? Fanu kong ah fapa kong ah fanu ral fapa ral a domi nan um maw? Zei ral dah na doh? Na dohmi ral ah teinak a pe khotu cu Pathian a si. Zei lam in dah teinak a pek lai? Amah upat ṭihzahnak na ngeih tikah teinak na pek lai. Pahnihnak ah Bawipa nih teinak a pek hngami hna nun ahcun hnuzultu ṭha an si hmasa a herh ko. Herh bak. Joshua nun kan phan i Joshua hi Moses hnuzul a si i kan Bible ah hruaitu a si hlan ah khan Amalek ral an doh lio ah khan a lang. Moses nih ni 40 le zan 40 tlangpar i thla a cam ah khan a lang. Bawipa thlam chuahtak lo tein a rak kilvengtu kha Joshua kha a si. Moses nih a fialmi paoh te chuahṭhah i chuahṭhah lo tein tladua lo tein a tho i Moses hnu a zul ceumamu mi pa hnuzultu ṭha a si. Mah ka zawn an ka bia ka sauter deuh hmanh lai. Nihin ni ah hin kan ruah cuahmah mi thil pakhat kan ruah cuahmah mi thil pakhat cu Lairam Khrihfa muisam thlen a hau. Zei si ti ahcun Lairam Khrihfa hmun tampi Khrihfabu tampi hi pastor le evangelist i dohnak in Khrihfabu hi tampi buai. Evangelist nih pastor an len. Pastor nih evangelist an doh. Cu ruangah Khrihfabu hi a buai. A hram te cu a si tiah cun hnuzultu ṭha kan si tawn lo caah a si. Pastor zong nih hin Bible sianginn kan awn bak ah pastor cu thap kan ṭuan i pa Khrihfabu kan uk i a uk in Khrihfabu ah zeidah a herh timi fakpi tuak loin Khrihfabu a rawlṭam le a thlarau lei ah a tihal tuak loin Khrihfabu kha kan rawl einak pakan sawhsawh ah kan hman i Khrihfabu thlarau lei rawlṭam tihal kan hngal lo. Cucaah pastor hi Bible sianginn a awngka hi pastor lak tuk ding si lo. A tlawm bik paro pastor hi kum thum tal hi an ṭuan awk si. Cun cu Khrihfabu a zaangdannak thei lo. Pahnihnak ah evangelist. Lairam evangelist cu camping voi hnih a kai ahcun aa thawh bak ko. A ṭha ko phungchim cu. Sinain evangelist taktak hi evangelist Bible ca i a ummi evangelist hi Khrihfabu buaitertu si loin Khrihfabu remhtu a si hrimhrim awk si. Thlarau laksawng si cu. Thlarau laksawng min a si caah Khrihfabu a remhtu a si awk si. A buaitertu a si awk si lo. Zeidah a piahtana, zeidah kan harnak a si ti ahcun Khrihfabu kong hngal loin camping vei hnih thum kai in evangelist kan i thawhmi hi a poi taktakmi si. Cucaah kannih Khrihfabu nih cun evangelist min cu tar deuhdeuh nih ṭuan ding si kan ti. Khrihfabu ah a tlawm bik kum hra tal a cawlcang lomi cu evangelist min kan pe theng ti hna lai lo hi hnu ahcun. Sinain zei min dah kan pek hna lai? Nihin ah Bible siang chuak ka te a hong chuak ka te cu zeidah kan ti hna lai ti ahcun church planter kan ti hna lai. Mah kha khan an ruah ning ah church planter ti cu Khrihfabu Grace Khrihfabu karhter ding ti sawhsawh khan nan ruah hoi lai a si lo. Church planter cu nangmah le keimah khi Khrihfabu kan si. Thlarau tlau pakhat va tlaih i zei bu paoh ah kan va chiahmi hi Bawipa ram kan kauhtermi kha si. Bawipa ram kauhter cu thawngṭha bia chim a si. Khamhnak kong kaa khat hnih te na thiam zongah church planter rian hi na ṭuan kho. Bawipa ram hi na kauhter kho. Phungchim paoh hi Bawipa nih chuahnak pek. Bawipa ram hi a kauhter. Cucaah cun church planter tiah min kan bunh i cu church planter cu Great Khrihfabu karhtertu CABC karhtertu ti kha kan kan tinh duhmi si loin Jesuh Khrihfabu Jesuh nih a tlaihmi thlarau karhtertu kha kan tinhmi si. Cucu Bible nih a kan fial bakmi kha si. Zeicahtiah cun nihin ah hnuzulhnak zeimawzat caan kan pek lo i a tlawm bik Joshua cu kum 40 bak dong Moses a zulh cu. Kum 40 Moses a zulh. Mah hnu lawnglawng ah hruaitu ah cang. Nihin ah hin mu America ram te hna ram dang i kan zoh tikah evangelist kan timi hna hi tar lawng te upa deuh lawng te an si. Khrihfabu kong fiang te theimi, pastor nih a rian a zeidah si ti a theimi, Khrihfabu kong a fiangmi hna nih hin evangelist an ṭuan. Khrihfabu kan zaw deuh cang, kan tha der deuh cang an ti tikah an kawh, an kawh hna i makha Khrihfabu an ṭhanghter hna. Nihin ni caan ah hin Khrihfabu ṭhang hi zeidah a si? Kan Khrihfabu kan ṭhangh kan timi zong hi zeidah a si? Ṭha tein ruah a hau. Cucaah tuchun ah Bawipa nih teitu nun ah nun a pek tawnmi hna zia lakah mi zei zia dah a si tiah cun hnuzultu ṭha ṭha tein a ṭuanmi hna hi teitu an si zungzal. Keimah kong chim cu ṭha lo nain kei cu zeihmanh cu ka va si lo nain keimah le ka tawk te ah khan kei cu nihin tiang hi zultu ka si ko. Zulhmi ka nei ko. Nihin tiang hi ka cawng i ka fale keimah nak i kum a ngakchiat deuh zongah a nun zia maw ka cawn. A thawngṭha biachimmi lakah lak awk a ṭhami maw ka lak. A biachim le a dir her maw ka cawn. Keimah le keimah kaa porhlaw tawn i a va si cu si lai lo nain minung cu porhlawt huam ngaimi kan si i Lairam pastor ah hin nek ṭaih ṭaih a thiam bik a si lai tiah ka, ka kai ruah. Hi nek ṭaih ṭaih hi mu. Nek ṭaih ṭaih hi ka thiam bak. Nan duh le ka fial ko. Nanmah he a niammi nih a niammi saih, a sangmi nih a sangmi saih in kan ṭaih piak ko hna lai. Nek ṭaih ṭaih hi ka thiam bak. Siami hi nek ṭaih ṭaih hi ṭhalo lakin ka cawn. Sau taktak ka cawn. Ka cawnnak ah nekṭai pakhat cu ka hrawh. A hri vialte a cat dih. Zei thil paoh hi cawn ta loin mi hnu zulh loin zeitik hmanh ah teitu um kho lo. Kannih cu MTA kan chuah ahcun a a thik in kan i thik cang. Ka tlan Bible siang kan on ka zong ka lung ah hong chuak. Bible siang kan on ka cu kan nih lio cu Bible siang kai mi cu vancung mi bantuk kan si ko cu. Kan hong chuah cun nungak hi kan an lu kan kik mi hna paoh cu a ngah ding khi kan si. Kan tlanval that ling cu si pah. Mase len te kan thiam kan aw le a tha pah hla le kan thiam ah khuate kan var rum ah cun acting kan van piah hrim ah cun ah vei khuaruahhar tak khi kan si ko. Kan i uah ning hi khuaruahhar tak ka si. Bible siang le kan van ong fon kan nih lio Bible siang ong cu an tlawm te cu. Voi khat cu kai sih chiah ngai nain kan khua ni khat zong Bible sianginn a kai lomi pa nih Bible a ka el i ka hmai a sen i chim awk ka thei lo. Ka ning a zah ning ka khuro hi ka ning a zah ning tuk ah hin ziah ma cu ka cuang ve ko tung ka ti ma cu ka thei tung lo ka ti. Ka u a ka ti ma cu pa nih cun ka u na theih lo hi ka kan theih kan hngalh cu a ka ti bebe hoi. Na hngalh lo hi kan hngalh a ka ti. Zeicahcun na kan chimhmi cu can na kan chimhmi chungah cun mahi lam hi um lo a ka ti. Ka rak hngalh lo kha ka rak i hngal lo. Bible sianginn awngmi paoh cu miza kan si rua tiah kan i ruah ko. Asinain kan mipi nih khan macu lio hrawnghrang cu Laimi cu rak fim theng ve hna hlah kaw. Bible siang awng paoh cu ai an hngalh dih ti phun te khan an kan ruah ve. Nihin ah cun a si ti lo. Doctor a awngmi zong MTA na awn zongah voi hnih phungchim an in fial lai i na bia a thazaang an lak ti lo ahcun he an in ti ko lai. Tidim doctor pa crusade an sawm i a zan khatnak ah thlalang pang awng zong an ṭhu dih. An i tlum lo biakinn ah. Zan hnihnak, zan thum, zan li an pe ahcun chim awk kha um ti lo, a ngei ti lo i Tidim nih an timi cu doctor ki sam nawn kei e an ti. Doctor ki sam nawn kei ti cu doctor kan herh lo e ti si. Zeitik hmanh ah crusade ka tuah ti lai lo ti cu pa cu ai ngol. Tuchun a chim kan duhmi hna cu evangelist a tuan dingmi zong nih hin Khrihfabu sinah hin caan zeimawzat hi cawn i tim tau. Pastor tuan ai timmi zong nih hin pastor na tuan hlan ah a tlawm bik kum nga tal hi Khrihfa chungah hin cawlcang ta. Na Bible siang chuah cangka ten pastor le Khrihfa upa eh, evangelist tuan i tim hlah. Zeicah kan hngalhnak nih le kan hmuhtonmi nih a bawmh lo ahcun kan hram a fek kho lo. Voikhat cu doctor pa ka zul ve. Ka zul i khua hnih ka zul ah a phungchim a dong. Khua hnih ka zul i a phungchim a dong i chim awk a neih ti lo caah ka ngol. Oh, doctor zong hi an phungchim a dong kho ve ko hi ta ka ti. Tuchun ni caan ah hin aw u le nau vialte hna phungchim pali panga te ngeih i evangelist ram kan cul lai ti hi a ṭhat caan a um ko san a tlaih caan a tam tuk nain mu hmailei kan ram ahcun evangelist hi tar nih an ṭuan te lai. Mino deuh nih chaplain ṭhan an ṭuan te lai. Pastor hi a tlawm bik kum 40 a si lo ahcun pastor ṭuan a tlak lo ti an theih te lai. A biapi tuk. Cucaah chim ka duhmi cu nihin ni caan ah hin hnuzultu zeican dah na ṭuan ve cang? Bawi Jesuh Khrih a hnuzultu kha kum thum an ṭuan i Jesuh hnu an zul i an fit maw? Fit hlah. Cheu cu ngatlei an kal, a cheu cu khin khuazakip ah an vak ku kha. Unau, nihin ni caan ah kan Lairam ah ka philh khawh lomi pakhat cu atu cu kan thih tak cang i kan rianṭuan hawi si kan i ṭhi kan man ah kan tlawmpal te upa deuh si. Voi khat phung a chim paoh ah hin Dr. Van Bik nih a ti voi tlawm bik voi thum tal aa tel hau aa tel. Dr. Van Bik nih a ti Dr. Van Bik nih a ti ti lengmang kha zei bia chim paoh ah hin Dr. Van Bik nih a ti ka lung ah a chuakmi cu aw Kan pa Dr. David Van Bik hnuzul ṭha bak pei a rak si. A bia vialte pei a lak dih hi ka ti. Amah idea vialte le a ruahnak vialte pei amah sinah um dih hi ka ti. Caan saupi pastor ṭuan. SSN ah rian ngan pipi zong a ṭuan. Minung pakhat sinin hnu a zul. Cucaah tuchun ni caan ah pahnihnak ka chim kan duhmi hna cu teinak hmuh na duh taktak a si ahcun hnuzultu si i zuam. Mi na hmuhmi hna lakah hin aho dah hnuzul na duh? Aho hnu ka zulh ah dah a ṭhat lai ti na ruah? Aho khi dah a nawl ka cawn lai? Aho hnu dah ka zulh lai? Kan unau Khrihfabu pakhat cu an awcawi tiang an i cawng dih. Mah kha a sual ka ti hrimhrim lo. An awcawi tiang an i cuang dih, an thlacam tiang an i cawng dih. An dir her tiang an i cawng dih. Aw a ṭha, mah kha zong kha hnuzulh phun khat a si. Hmailei ah an thiamnak ding ca a si. A ṭha tuk. Tuchun ni caan ah hin hnuzultu ṭha hi dakaw teinak a hmu tawnmi cu an si cu. Ka fale hna, thingtang le ramtang a ummi hna zong nan hruaitu hna tang i tangdor le hnuzul ṭha sau nawn te na si tikah mu a rian chawngtu na si te lai dah kaw. Cucaah hnuzultu ṭha si hi teinak ah a biapi bakmi si. A pathumnak ah kan Bible caah hin a biapi bik ko rua tiah ka ruahmi pakhat a biapi ngai a biapi bik pawl ah aa tel ko tiah ka ruahmi pakhat cu Bawipa tangah toi ai dormi. Kan Bible ca Peter kuat khat a ngan panga hme paruk ah kan hmuhmi cu a nungmi Pathian tangah khan i dor ko u. A caan a cut tikah amah nih aan cawi hna lai. Amah nih nan zawn an ruah hna caah nan harnak kha a hngalh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A nungmi Pathian tangah i toidor ko u. A caan a cut tikah Bawipa nih an hlorh hna lai. Tuchan kan fale cu toidor hin nan har taktak i. Nan zapi te hin bawi si nan duh dih, uktu si nan duh dih, hruaitu si nan duh dih. Nan duh cu a ṭha ko. Sinain toidor nun cawng ta u law. Pathian hmai ah nan i toidor a si ahcun a caan a cut tikah an cawi ko hna lai. Kan i toidor tawn lonak a ruang pakhatnak cu kan Pathian a sining kan fian lo caah a si. Cungnung bik Pathian hi zeitluk lian ngan dah a si ti fiang u law Pathian hmai ah hin naa toidor bak ko lai. A pahnihnak ah midang tang i kan i dor khawh tawn lonak a ruang hi midang sining kan theih tawn lo caah a si. A mui in ma kan zoh, a thil hruk in ma kan zoh, a umtu in kan zoh, kan hei nek tawnmi hna zong khi a ngaingai cun mi lianngan an rak si kho ko. Cucaah a biapi bik cu na hngalh hlan ah hin na hngalh lopi hin mi hi va nek hlah. Na aw a ngan tuk le na biachim a puam tuk hi Pathian sining na hngalh lo caah a si. A pathumnak ah zei ruang ah dah kan tei kan i dor khawh lo ti cun kanmah le kanmah kan sining kan hngal lo. Zeitluk santlai lo dah rungrul bantuk men kan si. Zan khat covid zawtnak nih a thah khawhmi le zeihmanh lo changpel ai dolh sual i a thi khomi minung kan si hi hngal law Bawipa hmai ah hin naa toidor zungzal ko le. Zeihmanh na si lo hi naa hngalh lo si ahcun nai uah lai. Zeihmanh na si lo hi i hngal law keimah ah zeihmanh a um lo nihin i ka simi vialte hi cungnung bik Pathian thawngin a si keimah ka si lo ti hi hngal law naa toidor zungzal lai. A palinak ah naa toidor lonak nih hmailei ah a hrawh laimi kha na fiang lo. Naa toidor lonak a ruang cu naa toidor lonak nih na hlawh te laimi kha na hngal lo. Ka zoh tuah, Kanaan ram an kal lio ah Israel mi hna nih Moses an pamh. Kanaan ram cu kan phan lai lo an ti. He tiah an phun an zai. An ton lai lo an hngalh lomi cu Kanaan ram an co lai lo ramcar ah an thi dih lai kha an hngal lo cu kan zai lai a dih rua lai ti an ruah cu. Nihin ni caan ah a fiangmi cu naa toidor lonak nih hin thil pakhat khat a cawk te lai. Pathian ṭihzah loin na duh paoh in a chimmi nih hin thil pakhat khat a hlawh te lai. Mah kha fiang law, hngal law, toidor loin na um hrim hrim lai lo. Cucaah unau vialte hna, Bawipa nih teinak a pek tawnmi hna cu Bawipa hmai ah aa toidormi. Joseph cu zeitin dah aa toidor? Joseph aa toidornak pakhat te ka chim ta lai. Pharaoh nu Potifar nupi nih na ka sualpi lai nangmah he kan i nuam lai a ti lio ah khan ahodah a ṭih? Potifar a ṭih lo, a ṭihmi Bawipa a si. Mah kha toidor cu si. Shadrach, Meshach, Abednego nih zeitindah an i toidor ka chim dih lai. Nebuchadnezzar siangpahrang nih meiphu ah kan in pei hna lai milem nan biak lo ahcun a ti lio ah khan zei an ti? Siangpahrang na meiphu chung le na kut chungin kan Pathian nih a kan khamh duh ahcun a kan khamh khawh ko eh. A kan khamh lo zongah na Pathian cu kan bia na milem cu kan bia hlei lai lo an ti. Makha toidor si. Zupalang hmai ah Bawipa na hngalh hi toidor a si. I sik awk a um lio caan i na hmur na cip hi toidor a si. Na duh paoh in mi na thongh na velh khawh dingmi dirhmun ah cawl lo tein na um hi toidor a si. Toidor nun hi a caan a phak tik Bawipa nih a cawi. Daniel cu thla na cam lai lo ramdang Pathian sinah an ti. Thla a cam chinchin. Chindeih thong chungin an chuah. Nung tein chindeih kaan a khamhtu kha aa toidornak a hngalhpitu Pathian kut a si. Nihin ni caan ah kan i toidornak hi Bawipa nih a zoh dah kaw. Toidor nun hi a cawn in cawng hlah, a ngaih in ngaih. Cawn chom cu ṭha lo, ngaih in ngaih ding si. Toidor hi nun hi na cawn ahcun na cawn lo karah khan a har lai i a ngaih in ngei ko. Toidor nun hi ngei. A caan a cut tikah Bawipa nih aan cawi lai. A dot linak ah Bawipa nih teinak a pek tawnmi hna nun ahcun nawl a ngaimi Pathian nawl hi ngai ko law na fale nih na nawl an ngaih ko lai. Pastor hna, nan biakmi Pathian, a rian nan ṭuanmi Pathian nawl hi ngai ko hmanh u. Phungchim lio caan i phungchim ṭhat ngai i phungchim lo tik i Pathian nawl ngaih lo khawh si. Phungchim lio caan i kan nunzia hi phungchim ti lo i inn i kan um caan ah hin Bawipa nawl hi kan ngai maw ti kha dawkaw biapi si cu. Bawipa nawl na ngaih hi kan fale nih kan nawl an ngaih ti lo si ahcun naa check hau. Na fa nih aan upat ti lo, aan ṭihzah ti lo cun i check. Bawipa nawl na ngaih lonak um. Na Khrihfabu upa rianṭuantu nih na nawl an ngaih ti lo si cun i check. Bawipa nawl na ngaih lonak um. Bawipa nawl ngai tein um law na hruaimi zong nih na nawl an ngaih lai. Na fale zong le na nupi zong nih na nawl an ngaih lai. Rampi pakhat hruaitu nih nawl a ngaih lo tikah rammi vialte zong nih nawl an ngai lo. A hmaan ko, ram a rawk bak ko. Joshua cu Moses nawl a ngai. Zeicah kha lio caan ahcun Joshua cu Moses nih a chawn rih, Pathian nih a chawn rih lo. Moses lawng kha a chawnh caah Moses Pathian nih a chawnhmi bia kha Pathian bia a si tiah a ruah caah Moses bia kha a ngai dih. Moses bia a ngaih dih caah khan a caan a phak tikah Bawipa nih a hlorh ciammam i Jordan tiletpi a tantertu kha kan Pathian a si. Tuchun i ka relmi Baibal caang cerlian ni a dirtertu hi Joshua bia an cerlian ni a dir bak ko i zan thlapa a dir bak ko i vawlei cungah hmailei ah a um ti lai lomi zeitik zongah a um ṭhan ti lai lomi nika a dirnak le thlapa a dirnak hi Joshua bia an si. Unau nihin ni caan hi kan thlapa a dir a herh caan si ee. Kan cerlian nih a dir a herh caan si. Maw cungnung bik Pathian, car lian ni hi kan hmai ah dir seh law zan thlapa hi dir seh kan ti caan si. Zeicah? Amor ral an doh lio ah a rak dir a si. Nihin kan dohmi ral hi zeidar dah a si? Mah hi lio ral ah hin an pei car lian ni cu a dir lai cu teinak kan hmuh hlan lo a dir lai cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan biakmi Pathian nih cerlian nih a dirter lai. Zan thlapa a dirter lai. Kan ral kan tei hrimhrim lai. Cucu a nawl a ngaimi hna nih cerlian ni kha nawl an pek a dir. Zan thlapa kha nawl an pek a dir. Joshua nih Moses nawl a ngai i nawl ngaitu pa bia kha Pathian nih el a siang lo i nawl a ngai tukmi hna nih voikhat te an chimmi cu an bia el har tuk. Ka rianṭuanpi hoi lakah pakhat cu nawl a ngai taktak i thil pakhat a ka hal. A ka hal i ka siang bak lomi si. Sinain nawl a ngai tuk tikah khan ka pek lo ding kha si kho ti lo. Ka sian bak lomi kha ka pek ko. Aa lawm tuk ve. Kan peknak a ruang hi na hngal maw ka ti. Nawl na ngai tuk ca kan pekmi si ka ti. Tuchun ni caan ah hin Bawipa nawl a ngai sepmap mi cu Bawipa an chim tik an herhmi an chim tikah khan Pathian nih el a siang ti lo. Nawl a ngai tukmi cu Bawipa nih el a siang ke el ahcun a ngaihchia lai ti kha ti a ruah tikah Pathian nih a zaangfak tuk. Joshua kha vawlei cungah a um bal lomi cerlian ni a dirter i zan thlapa a dirter i a bia a ngaihter khotu kha kan Pathian a si. Zeicah nawl a ngeih ca a si. A doknak le a panganak ah teitu hna nih an ngeihmi zia lakah a ṭha bik pakhat cu ralṭhatnak si. Ralṭhatnak si. Zoh u, Joshua Joshua le Kaleb telin minung 12 Kanaan ram ngiatu an va thlah hna i an rak kir ciammam i tette an khan. Kanaan ram zeitin dah nan hmuh an ti. Minung pahra nih tette an khanmi cu an ngan taktak. Kanmah le kanmah kan i zoh an hngerhte bak tuk kan si. Kan thi dih ko lai, kan thi dih ko lai. Kan tei hrim hrim hna lai lo. Cucaah hruaitu i ser selaw Egypt ram ah kir u selaw nu pawl tapu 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 an ti nu pawl khan ṭahter hna i mi ralchia pawl bia cu minung pahra cu si ve hna kaw atu chan Khrihfabu hruainak an si an sung cikcek nan kut thlir u tin pahra nih an thlir lai khat lei pahnih lawng an sung bak sinain Pathian cu a tlawm ah siseh a tam ah siseh a biakhiahnak a um lo i biadik ah a bia khiah caah Joshua le Kaleb nih an puan an thle i ka u le ka nau hna ka bia ngai u an ngan ko nan chim mi hmaan an tam ko nan chim mi hmaan sihmanhsehlaw mu tein ti Bawipa kan cung i aa lawm ahcun kan rawl dakaw an si ko lai cu rawl cu ei phun si mu Bawipa kan cung i aa lawmh ahcun kan rawl dakaw an si ko lai cu. Kan tei hrimhrim lai. Kaleb nih kan tei hrimhrim lai. Minung 12 lakah ral an doh hlan ah zeidah an chim? An ralchiatnak kong le an ralṭhatnak kong tette an khan. Nihin ni caan ah hin rian kan ṭuan hlan ah hin dakaw minung tampi cu a si kho lai lo. Nangmah nih cun na tuah khe lai i na zei na tuah tawn nangmah cu zei he na ti khawh khe. Kannih kan ngeihmi cu kanmah thazaang a si lo, cungnung bik Pathian thazaang si kan ti khawh lai. Kan tei lai. Hallelujah kan ti lai. Kei ka nun a hin fawh. ṭih timi hi ka nei lo cu. Bawipa rian ka ṭuan ahhin biakinn hi biakinn nga biakinn nga ruk ka sa a um lomi in an sak lengmang ko. Biakinn kan sak lai ahhin a si kho lai lo an ti. Kekiak zong nih san an tlaih lai ka ti. Khuathar Carson Chat biakinn khi kekiak pa nih a sakmi si. Carson Chat biakinn khi kekiak pa nih sakmi si. Zei dah si? Tuchun ni caan ah kan hmai ah rian ṭuan awk a kan chimtu kha Bawipa si. Do awk a kan hmuhtertu kha Bawipa si. Chim awk a kan chimnak hmun a kan petu kha Bawipa si. A kan fial ahcun a kan ṭanpi hnga lo maw? A kan chimh ahcun teinak zong cu a kan pe hnga lo maw? Ti kha pei zumhnak cu a si cu. Cucaah cun Kanaan ram conak ding caah ralchiami minung pahra vialte le an chungkhar vialte cu ramlak ah an thi dih i Kanaan ram an co lo i ralṭhami Joshua le Kaleb pahnih lawng nih Kanaan ram an co i an ralṭhatnak kha an bala a si lo, anmah an fimthiamnak zong si lo, Bawipa a si. Bawipa ah an ral a ṭha. Tuchun ni caan ah hin kan ral a chiat tawnnak a ruang cu kanmah kan i zoh. Kan ngeihmi phaisa kan zoh. Nangmah hriamnam na zoh. Laimi hriamnam hin zeihmanh a tei lo. Nangmah hriamnam nih khan zei ral hmanh a tei lo. Ral teitu cu Bawipa si. Ral teitu cu Bawipa si. Nangmah le nangmah i zoh hlah. A pahnihnak ah nangmah nangmah nai zoh caah na ral chia. A pahnihnak ah na ral na zoh hna i na tuah laimi na zoh tikah khan na ral chia. Amah hi reru hin a ti. Unau, na ral an tam le an ngan le an ṭhawn kha Bawipa caah cun zeihmanh a si lo. Kan Pathian hi cu mu Joshua nih ral a doh lio ah khan amah kha aa pha zo cawk ti lo, a ti cawk ti lo i dakaw rial in Pathian nih a thahpiak ko cu. Vancung in ril ngan pipi kha surter ciammam i a ral vialte kha Joshua le ralkap nih an thahmi hna nakin rial nih a thahmi hna deuh an tam deuh cu. Ma cucu do Pathian rianṭuannak cu si cu. Khuaruahhar tak a si. Cucaah tuchun ni caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu a pakhatnak ah na nun ah hin Bawipa upatnak hi um taktak maw? Bawipa upatnak a um lo ahcun nangmah zong na rawk te lai, na chungkhar zong rawk te lai, na miphun zong rawk te lai. Pahnihnak ah hnuzultu ṭha na si maw? Bawipa hnuzultu ṭha na si maw? Na hmai ah na hruaitu hna hnu hi zeican dah na zulh ve cang? Hruaitu hnuzulh thiam tu ṭha hi teitu ṭha an si tawn. Naa toidor maw? Pathian hmai ah hin naa toidor taktak maw? I toidor ko. A caan a cut tikah Bawipa nih aan cawi te lai. Palinak ah nawl na ngai maw? Na rianṭuan hawi hna nawl na ngai maw? Bawipa nawl na ngai maw? Thli tein Bawipa nawl na ngai maw? Joshua bantukin, Moses bantukin, Joseph le Daniel bantukin Bawipa nawl na ngai maw? Na ral a chia tet tut na ra. Nangmah i zoh hlah. Nangmah i zoh hlah. Bawipa kut kha na hriamnam a si tiin thazaang peknak bia ka donghter lai. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen.